Anyamata mtsogoleri wanu mmodzi ni mtsogoleri wanu ndani? Nilipo bwana. Bwana nilipo. Bwana nilipo. Salamu jangu na salamu. Salamu. Three five, yeah? Mtolilo. Mpaka mtolilo. Ndeju zilinga ndeju. Pange fast. 1000 eh? 1000 eh? Ai, makamera iya. Makamera iya, makamera iya, makamera iya. Sasa ni mwana uyakulirayo. Akupezana akule matope awo. Ngati chomwe yaikulu apa ndi zawaiti ziyayi kofira. Ali kutuja kutika. Wapena wasakaliza tisaba. Sanga palipo wambiri. 8 eh? Apana mawete. Iya, apa ika 8000. Pali 8000. Ake bwana. Iya, kumba ya kuika 8000. Sanga ni Ya sina kwani bwana, sina kwani ya. Sina kwani. Kuna mtinde kulemera yana manda kwa maana. Eh bwana. Eh. Kabi shima mwanyi. Eh? Nanga ino. Eh, pasa ni 1000. Ikai transport yana. Bonongwe. Hapa 200. Pasa 1000, 1000 ina yana. Abibi, abibi. Uchakao. Yes, makamera sindifuna ndi makamera. Inangwajukulira. Dr. Manga. Sina bonongo kwambiri. Mutenge uko. Napenda sana. Bwana, pesa mtaniseni. Boma ndio mwenye. Chabe. Kama namba yao. Namba itakuwa nyumba mlikuwa na. And then remind me. Sinamuone. Madam, how are you? Your president? No, no. So, who is the medical in charge? Chico. Mwadija? Simunaoneko. Sizi kuti mangu aona mangu aona pafoni social media. Tathokoza. Tikufunani kuchira kwa nsanga. Izikona. Vice President abwera kuno ku Zingwangwa Health Center anamva kuti pali mavuto ena ndi ena, that's why abwera kuno kupanga confirm kuti mavuto ena amene alipo ndizoona kapena ayi. Mwachitsanzo amati kuvuta madzi, mina madzi kulibe, ndi afuna apange confirm kuti nzoona kuti madzi kulibe, zimene abwerera kuzafunsa. Zikomo kwambiri.